Ćao ljudi, ja sam Jovana, ovo je moj novi video i još jedna doza seljačko-slavskog humora. Da bre, pa normalno, tek treba Sveti Nikola da bude bre, to ti je prva ili druga, da kažem, najbitnija slava u Srba, jel te? Jer 50% idu u gosti, a 50% dočekuju gosti. I kako ja sad u jek sezonu da se okanem od ovoj temu, znači nema šanse nikako. Danas će pričamo o dvije međuljudski odnosi na slavu između partneri, muži, žene, supružnici, kako god hoćete. Naprimjer, evo, to nema veze s mene. Ja i ovaj moj partner, kad idemo negdje na slavu, znači među ljudi, među gosti, mi se toliko poštujemo i volimo i sve vikamo cici, mici, kuco, mačo, nju, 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 nju. Ali to smo samo mi, svakakve gi ima i danas gledamo video o tome, o muži i žene kad idu zajedno na slavi, to jest na slavu. I obavezno, znači ko se nije subscribe-ovao ili ti subscribe-ovao ili kako hoćete, obavezno kliknemo na subscribe. Ništa ne boli i besplatno je. Kome je Facebook? Facebook je, tako ja pričam, znači. Znači, terate me da se ponavljam i više ne znam koje pričam. Kome je YouTube? Na srpski piše pretplati se i vi se pretplatite i ništa ne plaćate, samo se pretplatite. E, sad ste me sve razumeli i idemo na video. Ženče mori, ženče moj ljubavo, što me ti mene cijel dan kuliraš bre? Viš da mi ne je dobro, puca mi glava. Ma čuješ li me ti mene, ću umrem ti cijel dan, reč ne progovori s mene bre, koje sam ti uradija bre? Ma što ne crkneš više? Uzmi crkni više da se otkačim, da se ratosiljam od tebe, ne mogu više da te gledam. Crkni da se odmorim jedan dan pa se posle povrni. Ne mogu više, ne mogu, dovde si mi došao. Pa koje je sad bilo bre, baš smo se lepo sinoć na slavu družili i pričali s ljudi, baš se fino prozebavamo na slavu, koje se to i toliko desilo? Lepo smo se proveli na slavu, vikaš, a? Mnogo je lepo bilo. Svi su oduševljeni s tvoje ponašanje, a? Toliko je lepo bilo da su te snimali, to jest nas su snimali, evo na internet nas turili, celo selo mi se smeje i tebi pijanice je jedna. Umri, više ne mogu da te gledam, bre. Kakav snimak? Da vidim taj snimak, ja se ništa ne sećam. Eve, sad ću ti pokažem da vidiš koliko nam je lepo bilo na slavu. Eve, gledaj. E pa dobroveče u kuću, zdravo svima. Ženo, ti sedi tu i pored teja babe, ja ću pored ove lepe mlade dame. Zdravo dame, moj naklon, ljubim ruke, šta ste ubeđe raspošte, lepo mirišete. Sedi tamo kod babe bre, ženo. Da. Ma, poznanica. Znam ga izviđenja. Joj, znaš ti koje su dame, nikad ga ne sednuja, crkija ga da Bog da. Zapamti kad sam pošla s tebe negdje, zapamti! Pa ne znam, može i kafa, i rakija, i pivo može. Baš sam nešto žedan, znači bunar bi popija. Nesi mi u stvari tri rakije odmah, pošto smo mi zadnji došli da ne kasnim, vidim da su ostali već popili i flašu si mi ostavi, znaš. Ma ti ne si normalan, dom si popija litar vino, pa sad će piješ rakiju i pivo, bre! Lele, s pijanicu sam došla, nikad go ne pivnuja, ne napija se nikad! A ja ću sok, ne gazira nek, ja, a? Kad vidim koji sve pije, ogadi mi se piće, a? O, pile, tatino, pa kude si mi ti, tatino mezimče, dođi kude tato da sedneš, tatko ti secka malo mesko da ručneš sine. Dođi kod je tato, dođi vamo, daj ti da ručneš. Ma to i ne je naše dete, ostavimo dom da spije, pijana budala jedna, ostavi to dete! Ma odokle ti znaš da to i ne je moje dete, a? Odokle znaš? Koji ga znaje kada smo ja i komšika imali, a? A komšike, kaži, nikad sam ne znaje čije ove dete, a? Nalikuje malo na mene, vidiš li, a? A moriš, ženo bre, će ti izašli ti ovi otanjeri?
Овие гости си још мало пре одоше, ти седиш туј и ништа не радиш бре. Ништа не питујеш, те људи ће попил или нешто, дал нешто ће још да изеду. Откад си дошла? Само седиш туј и ништа не радиш бре. Слава ли ти, ел ти не је слава? Ја не знам како си толку постала ленја бре. Кад те у жени беше вредна бре, а сад, ово је страшно. Да изај тањири и да си лија мало што стане сидо, докад ће се дувише код нас бре. Jao, pijanice jedna, čuti više, zatvori usta, ovoj ne je naša slava, ne je naša slava, budalo jedna. Ako ćemo baš takoj, i ti ne beše pijanica kad sam se udala za tebe, a pogled se sad, na svaku slavu si najpijan, zatvori šte usta više, zatvori usta! Ne je naša slava? Kako ne je naša slava, bre? Naša deca, sve... Našo, naša stalka, ko ne je naša slava? A, me stige umor. Mnogo me stige umor. Ništa, ajde, vadi ključevi od kola da si idemo. Ja ću vozim, u tebe nešto nemam poverenja, sumnjiva si mi nešto... Ko da si se napila malo, znaš? Ja ću tebe da utepam. Evo, života mi ima da te utepam. Ne smo došli iz kola, što dolazimo s kola? Prvi komšije smo! Kakvi ključevi kad ti bakrači bre? Ja si idem, a ti, što se mene tiče, nič nemoj da dodiš, ima pred kuću da spiješ, ega se smrzneš na ovaj minus, da te više ne vidim.